Hello everyone, welcome back to my channel. Happy New Year to all my friends, 2022. Mai ka tew rabe zene fish fry, whole fish fry, raw local fish fry. And I have king chili, and I have a lemon juice, and mustard leaf boil here, and fish intestine chutney. Ka raitam, I love me. So make sure you like and subscribe my channel. Let's start eating. Let's see. Thank you. Too spicy. tewbe. Kom na. This is my organic king chili, Naga king chili. Spicy. So guys, thank you so much for watching. Make sure you like and subscribe.